50 anu di indipendénsia. Guvernu di Ulisses produzi kes jóven li. Kel é jovens ki sta la, 15, 16, 17, só rapasinhus. Kel la é dia di indipendênsia di Kabu Verdi. Na Santa Cruz, nha djenti, na Santiago. Produson di Ulisses Correia Silva. Produson di Ulisses Correia Silva. Produson di Ulisses Correia Silva, Governo di Cabo Verde. Santa Cruz. Gentis, para li. Kaba N ta pol xa N kumesa live. Governo di Ulisses Correia Silva. Tudo mundo compartilha, nu em faze es análise li muito profundo. Governo di Ulisses Correia Silva cada vez mais es ta surpreendendo cada vez ku mais incompetência. Nhos compartilha gente, xa ba ta compartilha. Pa tudu mundu konpartilha. N ben mostra nhos gravidadi, gravidadi di es guvernu, di kel-li nunka nu oiá na Kabu Verdi, ki es sa ta lastra. Ma mi N sa ta ben txoma un atenson pa prósimu guvernu, ki N ta kridita Francisco Carvalho, maioria kualifikada, ten soluson pa kes jóven li. Francisco Carvalho ten un responsabilidadi di ben konpo kel ki sta tudu stragadu. Kel-li ki é responsabilidadi di Francisco Carvalho. Djentis, si nu ta ama Kabu Verdi, nu djunta nu da Francisco Carvalho Kabu Verdi na mon pa el ben rezolve-nu prubléma di Kabu Verdi. Pamodi sen Francisco Carvalho, sen un omen ku amor pa Kabu Verdi, é ka pusível, djentis, é ka pusível Kabu Verdi toma ton. Tudu nho nhos konpartilha, nhos konpartilha men papia nhos un kuzinha li, muitu inpurtanti. E Francisco Carvalho tene un responsabilidadi gravi, ki é responsabilidadi di ben repara kel ki sta stragadu, kel ki sta trapadjadu. Kel-li ki é responsabilidadi di Francisco, ben salva Kabu Verdi. Tudu kabuverdianu pa konpartilha es live li. Pa tudu kabuverdianu ben konpartilha. Kel-li é nha sugundu live oji karagadu. Nhos konpartilha, djentis. Sima es fla, ami é vós di povu, diputadu di povu é mi. Kes ki sta na parlamentu é diputadu di partidu. Ami é diputadu di povu. Diputadus na parlamentu, es é diputadu di partidu. Es ten ki sta na partidu pa ser diputadu. Ami nau, mi é diputadu di povu, povu ki eleje-m. Pa tudu algen ben konpartilha es live li favor, pamodi kel-li é dimás, dimás is dimás, enough is enough. Nu en kontinua kel live li, nhos konpartilha djentis. E povu di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi, suguransa sosial. Nhos para di nkonpa si. Suguransa sosial é di risponsabilidadi di kenha? Mostra nhos na primeru vídiu di pasajerus ta viajen di mai pa praia na bote peska ta sai di a partir di Baxona la di la di Kadjeta ta ben via São Francisco. Agora, gosi nin mostra nhos un vídeo ka N ta torna ripiti pa algen ki ka odja pa odja. Di jovens na Santa Cruz ta briga, ta da ku pedra, un un bandalhada konpletu. U ki N sa ta ben traze, jornalista ka ta traze, diputadus tanbe es na parlamentu es ta papia. Es ta papia di manera pulítiku. Nton, nha risponsabilidadi é trabadja, mi ki é vós di povu, mi ki é diputadu di povu. Nton, N sa ben papia. Guvernu di mpd é produzi jovens diskontroladu, ta sai di país diskontroladu i kel ki fika na país sa dizusperadu. Nton, nu ta odja es es pikena filmajen. Kel-li kontise 5 di julhu, nhos odja kel-li na Santa Cruz, nhos odja. Nhos odja, sô rapasinhus do mesmu zona. Nhos odja, sô rapasinhu, 15, 16 anu. Kes li é ka jóven, kel-li é juvenis. Nhos odja, na meiu di rua, algen sakedu ta oiá-s. Oia mos di kamiza azul la di riba ta anda. Algen sakedu ta oiá-s i kel otu na bisikleta. Bo ki nada ka sa kontise, gentis. Nhos odja. Nhos odja, algen ta ba odja la di riba ta odja géra es ku es. Si abo bu ka sta na grupu, bu ka ta dadu ku pédra, bu ka ta fazedu nada. E, el ba ta odja. Oi mos na bisikleta ta ben gosi li. Rapazinhu ta ben na bisikleta na meiu di géra. Xa-m papia gó. Xa-m papia un kuzinha sobri es situason li, ok? Xa-m papia sobri es situason li. Gentis, situason ten soluson. Situason di kel-la ten soluson, é Francisco Carvalho, FC7. FC7, Francisco Carvalho ki é soluson di kel prubléma la. Nu tene pulítikus ki nunka priokupa ku prublémas sosiais. Pulítikus priokupa na rikise, na miliona. Pulítikus priokupa na entra pulítika na ser enprezáriu. Pulítiku ka priokupa na rezolve prublémas sosiais. Nun di kes diputadus di parlamentus ki ta difende interesi di kes voi votadu pa reprezenta ses munisípiu. Nun di diputadu di Santa Krus. Duranti 10 anu, kel prubléma la ka izistiba na 10 anu. A 10 anu atras, jóven ka ta brigaba asi. I N fazeba vídeo muitu ténpu, N pidiba un koza muitu inpurtanti, muitísimu inpurtanti. Si ka konbatedu kel prubléma di géra di jóvens, adulesentis déntu di praia, juvenis, Es é ka jóven, purke é 14, 15, 16 anu. Jóven ta konsideradu a partir di 16, 17, ke kel é kel stadu di juventude, mas konsienti. Kes é minis di 13, 14, 15, 16 anu. Bu pode atxa un di 16, 17 anu na meiu. I na praia, kes géra na Kelen, na Tratxapeu, na Eugênio Lima, na Ponta d'Agu, Txada Tras, Kastelon, Paiol, Muinhu i tudu kes zonas na na Várzea Kampani, N flaba ki es prublema di geras di rapasinhus ku rapasinhus ta dividi grupu dentu di zona, si ka konbateda e ta ben alastra a otrus konselhu i ti txiga otu ilhas. N ta lenbra klaru ki N falaba di es asuntu li ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku ves. Ok, N foi ignoradu. Ala gosi li, dja el txiga na Somada. A pokus dias i tanbe na Somada staba dos grupu gang ta briga ku konpanheru ku, ku, ku faka, ku, ku pedra dentru di Somada. Imajina, la interior kili nunka ka ta kontiseba. Ker dizer, kel virus ki sta dentu di Praia, na kes zonas ki foi nhos tra txapeu, Txada Santantoni, ki e matadu monti des, dja es mata konpanheru, ka sin? N flaba pa odja si ta rezolve es prubléma li antis di alastra otu lugar, purkê óra ki alastraba a otu lugar, a otu ilha, a otu konselhu, ta fika más difísil. Un bês nu tinha un prubléma, éra praia. Gósi ku dja dja txiga, nhos odja li, dja txiga na Santa Katarina, dja txiga na Santa Krus. I si ka kudadu ta txiga Kalieta, e ta ba Tarrafal. I nhos sa ta odja situason mó ki sa ta bai. Dispôs e pode ben txiga na Mai, e txiga na Fogu, e txiga na Brava, i e txiga na Son Visenti, e txiga na tudu ilha kel prubléma les di grupus gang ki ta briga kóntra konpanheru. Anos kabuverdianu, anos nu ta da pa dudu. Anos kabuverdianu, anos nu ka ta toma responsabilidadu a sériu. Anos kabuverdianu, nu ten ki para pa nu kumesa pensa konsekuensias di prublémas ki ta ben da frutu na futuru. Live di Voz di Povu faze es es aborda es asuntu li há muitu tenpu. Zé Maria Neves nunka ka ta obi-m. Es es ta obi-m óra ki N ataka-s. José Maria Neves ta obi-m óra ki N ataka Zé Maria Neves. Ulisses Correia Silva ta obi-m óra ki N ataka Ulisses Correia Silva. Es es ta obi-m óra ki N ataka-s. Ma óra ki nu sa ta fala di prubléma di povu, di kuzê ki pode kole konsekuénsia, ninhun ministru di Administrason Interna ka sa ta ben obi-m. Ninhun diputadu ka sa ben obi Alex. Políticos di Cabo Verde, nhos é desgraça, nhos é um assassino que nu tem di frente di país. Porque es situação li dja N papiaba el antes. Ki hora ki problema Bob Marley cantal, bu ta sindi um pó di foz na um floresta. Ele um pó di foz na um floresta. Bu ka ta paga kel um pó di foz. Kel um pó di foz dispôs di uns 5 hora kel floresta ta sta tudo kemadu, bu ka tem como combatel. Nton es prubléma li gósi, gósi gó ten ki ben, ten ki ben brigadu, purki kel géra di gengi kumesa na un zóna, e ka kumesa praia interu. Gósi nu ten kel géra li, nhos oi li, gósi li nu ten kel géra na zóna li, na undi? Nu ten kel géra li, nhos para di N konpartilha pa más algen, djentis, nhos diskulpa-m. Nu ten kel géra li fetu. Nu ten kel géra li na tudu zóna déntu di praia kuazi, na Txadinha. Bu ka pode, bu, bu jóven, mi, adulisentis, ah, juvenis, gentis ta briga na mésmu zóna, mininus ki ses mai é família i amigus i vizinhus di konpanheru. Pamodi un é di riba, kel otu é di baxu, ô un é di rua tras, kel otu é di rua frenti, kes mininu ka sa ta da ku konpanheru. É mininu ki ses mai ku ses pai ta konvive ku mai di kes otus. Nton, situason dja sta ton alarmanti, bu ta txal na txada tras, na txada frenti, bu ta txal na Linferera, bu ta txal na Kastelon, bu ta txal na Paiol, bu ta txal na Muinhu, bu ta txal na Lenkatxor, bu ta txal na Vila Nova, bu ta txal na Ponta d'Agu, bu ta txal na Eugênio Lima, bu ta txal na Kalbisera, bu ta txal na Txada Santu Antóniu, bu ta txal na Várzea, bu ta txal na tudu lugar normalmenti, kuazi tudu zonas dentu di Praia. Kantu e daba kel surtiu di Géra entri un grupinhu ku kel otu grupinhu, ki é minins di 14, 15, 16 anu, éra la ki é pa konbate. Ami N fazeba live, N fla ki es prubléma li ta ben alarma, dja alarma tudu zóna déntu di Praia. Gósi pulísia tene tene ménus puder di ki bandidu. Agó, abo bu ta konsidera un mininu di 14, 15 anu bandidu? El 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 é menor di idadi. Bu ta konsidera un mininu di 14, 15 anu bandidu? Ma é prigu pa sosiedadi. Kual é prublema, kual é razon di géra di gangs? Kual é prublema di razon di géra di minis ki nase na mesmu zona? Kel é un kiston ki é pa ser studadu. Nun di psikólogu, nun di sosiólogu, nun di antropólogus, nun di pesoas ki pode aborda es asuntu li pa djuntu di guvernu pa ten un prugrama pa oe mo ki ta konbatedu, asosiasons, grupus rikriativus na kada zona, diputadus, veriadoris, kanbras munisipais, modi ki es prublema li ta rezolvedu? Purki si ka rezolvedu es prublema gosi el ta ben fika pior. I gosi kes minis la ta tene pistola na mon. Minis é trafikanti di droga, minis ta konsumi pedra, ta konsumi kokaína, minis ta bebe, minis 13, 14, 15, 16 anu. Gentis, es ta ben da frutu. É minis di 13, 14, 15, 16 anu. É preokupanti. Nhos obi, é ton preokupanti, é ton preokupanti ki nhos, nhos obi, é ton preokupanti ki nhos ka tene konsiensia di es prublema li. Nhos ka sa ta odja futuru, pamodi governantis di Kabu Verdi ka sa ta analiza futuru di kes, di kes joven, di kes adolescenti la kuzê ki sa ben ser. É minis di 13, 14, 15, 16 anu. Nha gente, nhos responde-m. Kes minis di 13, 14, 16 anu, es es kria ku pistola na mon, ku faka na mon, ku gera, ku droga, ku álcool, ku prostituison, ku tudu. Modi ki es ta ser? É ki sosiedadi ki nu ta ben ten? Nhos responde-m, É ki sosiedadi ki nu ta ben ten? Kes minis la, ten un ki mataba un pulísia na Txada Grandi tras. Es mata un pulísia dentu di karu, ku tiru. Mininu di 14 anu. Ker dizer, anos nu sa ta skonde, nu sa skonde un prubléma gravizísimu na nos sosiedadi ki ten un frutu Gravi é mininus ki bu ka pode leba-s kadia, bo kes mininus ki kadia ta leba-s, es é menor di idadi. Nu ten algun sentru di rekuperason di menti di kes mininus la ki sta ku prublema ku droga, ku álkol. Mininus ta djuga batotas, mininus ki ta bende droga, mininus ki ta tene pistola, mininus ki ki nen mai nen pai ka sa pode kontrola-s dentu di kaza. Ma é ka un nau, é mini, kes minis la. Diviria staba tudu na skola. Es sta tudu na rua ta briga ku otu grupu ki divia sta na skola, grupu di mesmu zona. Ago kiston ki sta disidi go, si es ku es, es sa ta briga, nhos dja nhos kumenta eli, nhos obi un koza li muitu inpurtanti, bu ka sa oia nuvela, bu ka sa oia filmi, bu sa ta oia verdadi, rialidadi. Djentis, keli xa-m poi nhos i. Pamodi kabuverdianu meste, nhos meste, nhos meste, pamodi povu sta duenti, nhos sta duenti, nhos obi li, nhos obi li dja, nhos obi kuze kuze ki sta kontise pa N pode poi nhos pa nhos ben na nhos. Gentis, nhos ka sta skrebe, nhos ka sta kumenta, nhos ka sta ta, nhos sta ta ignora es prubléma li. Nhos para ka kel-li. Nhos sta ta ignora es prubléma li i el ten konsekuénsia gravi. Nhos odja. Nhos odja mininus go. É mininus 15, 16 anu. Nhos é só mininu la. É só mininu 15, 16 anu, 14 anu, 13 anu. Nhos odja. É kel ki sta na ku pedra pa frenti. Nhos odja, só mininu, nhos odja. Nhos odja mos na bisikleta ta ben sima ki nada ka sa kontise. Gentis, nhos odja kuma é mininus ki sta la, nhos odja la. Nhos odja mininu, é kel kamiza brumedju, mininus pikinoti. Ela é kel ki sta na ku perna la, kel é mininu, 15, 16 anu. Ago, kuzê ki é kiston ki sta li si li? Kiston ki sta li si li, nhos obi li. Xa-m papia ku nhos un kuza li. Nhos obi li, xa-m papia ku nhos li. I nun di nhos, nhos ka sa ta skrebe, nhos ka sa da opinion, nhos sa ignora. Es é mininu ka? Nhos ta atxa? Aí es es kumesa faze kela, é un dos anu ki es kumesa faze kela. Anu nu ten ki faze un studu sientifiku. Man, ami ka di aria, ma N sa ta tenta ilabora un studu sientifiku. Na undi ki kes prublema di kes mininu la inisia? Modi ki ses familia konstituidu? Modi ki ses kumunidadi é konstituídu? Modi ki álkua sta dentu di ses kumunidadi? Modi ki droga, pedra, kokaína sta bendedu na tudu ilha di Kabu Verdi, na tudu kutelu? Ki éra un konbati ki devia sirba pa própi governantis. Un bês kokaína ta pasá na Kabu Verdi, ta baba pa Europa. Na Praia éra uns dôs ô três lugar ki ta bendedu pedra ku kokaína. Gósi li ta bendedu. Na tudu interior, na tudu fora, na tudu kutelu, na tudu ribera, na tudu lugar ten pedra, ten kokaína. Ti Santu Anton sa bende kokaína. Ilhas, na Mai ta bendedu kokaína, ta bendedu pedra. Na tudu ilhas di Kabu Verdi ta bendedu kokaína, ta bendedu pedra. Nhos odja un situason ki país dja entra na el. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fala ku nhos? Agora, u ki é inkrível é ki kes mininu la é mininu ki kria djuntu, é mininus ki ba skóla djuntu ku kel ki es sa ta briga, é mininus ki kóre karu lata djuntu kes ki es sa ta kes kes ki es sa ta briga, é mininus ki xinta na skina djuntu, djuga bóla djuntu na mininu, ba mar djuntu, konta partis, konvive, ba brinka. Gosi di kes mininu la di 13, 14, 15 anu, es tene pistola, es tene faka, es tene maxin, es tene kokaína, es tene pedra, es tene álkol, tudu na ses menti. Es tene violénsia na ses menti. Na ses kaza ka ten kontrolu. Na ses kumunidadi algen grandi ta rispeta-s. Es é grupu. Bu ta ba zóna di kes minins la, non kalker zóna. Abo bu ten ki rispeta mininu, un bes é mininu ki ta rispeta algen grandi. Gosi bu ta ba un kalker zona, bo bu ten ki rispeta-s. Pamodi un kalker koiza es pode mata-u, es pode asalta-u. Agora go, es dja es ten 3 anu ta pratika kela, ka? Pamodi mininu di 13 anu, di 14 anu, di 15 anu ku 10 anu, 9 anu, es ka sa faze kela. Xa pa es ten 3 anu ta faze kela. Agora nu fla-nu, es é mininu di 13, 14, 15, 16 anu. Nhos fla-m di li 5 anu kuzê ki kes mininu la ta ser. Nu sta ta bai na sientífiku go. Kual é propagason di konportamentu di kes mininus la na sosiedadi na undi ki es ta vive? Nhos responde-m. Pulísia ta ben fika ku más medu di es inda más inda pamodi kes minis óra ki es ta txiga 13, 17, 18, 19, 20, 21 anu, 22, 23, 24 anu es es ka vive se stadu di kriansas es e vive stadu di géra, stadu di droga, stadu di álkol, stadu di di violénsia, stadu di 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 manipulason, di asaltu. É mininus ki é un bes ki ta robaba é algen grandi ki ta un bes é sima nu sa ta nu sabe kel-li ka ladron éra algen grandi algen adultu ki ta roba ma algen ka ta daba kasu bodi gosi li kasu bodi sta na kuazi tudu zona dentu di ilha di Santiagu bu pode asaltadu un kalker ora. I kel-la e ta pasa pa mai, e ta pasa pa fogu, na Son Visenti, na tudu lugar e ta ben da frutu. Ka nhos pensa pamodi ka sa ta txiga kes otu konselhu, kes otus lugar, nau. E sa ta prolisfera, e sa ta krexe, e sa ta spadja. Pamodi? Pamodi autoridadi, governantis di Kabu Verdi ka sta inporta ku situason sosial di Kabu Verdi. É tristi i lamentável. Ka nhos skese, kel prubléma la ta ba da na otu ilha. São Vicente dja fazedu manifestason pamodi país sta kabésa na São Vicente sta gravi. Droga, prostituison, pédra. Gravi, asaltu, kasu bodi. Gravi na São Vicente. Nton, gósi nu tene dos polu. Ilha di Santiagu ku Ilha di São Vicente. Dispôs el ta ben spadja kes minis ta influensia na otu lugar i bendedoris di droga ta leva mensajen pa otus lugar. Álkua ta spadja más na kamada juvenil. Mininus ta bandona más skóla. Prostituison kes minininhas ta kumesa faze dinheru di mininu 13, 14 anu dja perde virjindadi ta kumesa faze dinheru pa pode ajuda família ma pobreza miséria dja toma ki futuru bu ten pa kes mininu la bu ten organizason asosiason ke pa trabadja ku kes mininus la pamodi na praia é inposível na praia sta spadjadu so apanha tudu kes mininu poi es é menor bu ta pos na kadia. Abo ta panha 20 ou 30 menor pa mete-s na kadia di un bês? Djuntu ku algen grandi? Ki algen ki sta na kadia pa monti ténpu? Ka sta analizadu. Prizidenti di Repúblika, Zé Maria Neves, ka sta pensa kel-la. Ulisses Correia Silva nen kes kes minis la nen ka sta na ses orizonti, nen na sonhu. Agora, dodu, nen diputadus, nen veriadoris, es ka sa priokupa, es sta tudu dizinteresadu. País sta na un dizórden konpletu, ma é un dizórden di kenha ki sta na guvernu. Kenha ki sta governa país? Polísias dja abandona kes bandidu la pamodi polísia ta pega-s ta leba-s tribunal ta pô-s na rua. Ka ten lei pa es. Polísia sa poi se kabesa na kabesa na prubléma. Abo dja polísia ta oi kel situason la e ka sa prende ningen. Pamodi si un polísia ba prende kai podu na rua e pode ti ba mata fidju di polísia. El es situason li e ta e ta pasa limiti. E ta fika pior di ki na Brazil. Nhos sabe pamodi? Pamodi tudu kes mininu la konxe tudu pulísia, ses kaza, ses mai, ses pai, ses irmon, ses fidju, ses mudjeris. Tudu pulísia é identifikadu pa bandidu. Es sabe ses nómi, es sabe na undi ki es ta mora, na undi ki es ta sirkula. Kes mininu la ta kria ku arma na mon. I situason di manera ki sa ta bai, Propriamenti pulísia ka ta ba nvolve kes pamodi pulísia sinon pulísia ta poi kabesa na prublema. I kuzê ki ta kontise kes mininu la komu es ka ten trabadju, es ka studa, es ka ten formason, es es ka ten es ka tene spriensia, nhos diskulpa-m, es ka tene spriensia di vida, es ka tene un família ku kondisons, kuzê ki nhos sa ta spera di futuru di kes aduleshentis la ki sa ta briga ku konpanheru? Si es ku es ki éra amiga sa ta briga konpanheru, imajina bo go ki es ka konxe, ki nhos ka ten nun afinidadi, nhos ka konxe mai di konpanheru, nhos ka konxe família, bu a tenta, pur izénplu, ba pasa na kel meiu la ô bu konvive, akredita pamodi Kabu Verdi sta na un rumu, na un prisipísiu gravi. Já já é propriamenti imigrantis ta kumesa ta atakadu na Kabu Verdi. Pamodi é tanta bandidu, abo ka, ele, es ka sa ta analiza, es ka sa, nu, nu ka sa ta analiza situason. Djentis, nhos obi li, ele, é tanta bandidus ki sa ta ben madurese. É moda bu tene banana, bu tene banana maduru, mada, mada, banana não, bu tene, bu tene spiga di midju ki dja da flor, ka? Mas abo ta skese ki kel spiga di midju, kel spiga di midju ki bu tene, kel spiga di midju ta, bu ta poi midju na txon e ta da más otu midju, ka sin? Kes mininu la, es ten ses frutu ki es ta ben da. Si un bes nu ka tinha kela, a es es ta gosi di ku, imajina go, ku es gosi di kuzê ki ta ser futuru. Nu pensa. Mininus ta kumesa ba skola ku pistola. ku faka, minis ta kumesa ba skola ku grogu, ku bibida, minis ta kumesa ba skola ku kokaina, kel prublema li ta ben lansa na tudu kumunidadi. Si ka trabadjadu gosi li, si ka kuidadu, si ka tomadu atenson es prublema li, kamaras munisipais ka ten ninhun puder, purki kama munisipal, nhos oia nhos oia un situason, kambra munisipal, El é ta atxa ki kel-la é ka se, é ka se sirvisu. I el ten razon, é ka se responsabilidadi. Mas, el di entregó di se munisípiu. É mo kel di boti pa mai, boti di peska pa mai, ki sai di Kadjeta pa Son, i pa Son, i Son Fransisku. É ka responsabilidadi di Kanbra, ma é munisípiu di Mai i munisípiu di Santiagu ki sta transportadu na boti. Suguransa ka ten. Nton, abo kes rapazinhus ki sa ta ataka, ki sa ta briga, ki sa ta uza droga, ki sa fuma pedra, txera kokaína, LD ô mo ki es ta fla, kes ásidu. Gósi, kada vês más sa ta txiga más drogas, más diferenti tipus di produtus stufisientis ki pa na Kabu Verdi. Di tudu manera, ecstasy. Nton, nu tene un merkadu di konsumu di droga. I dispôs, kâmaras munisipais kuzê ki ta faze? Festival, festa, kampanha é alku, festa, mensagem é pouco passado. Mens, ele, se nhos repara, nós que está na Facebook, nos kampanha que nu faze fora, de, dentro de Facebook, é melhor que kampanha que está faze na terreno. Pô, na terreno lá só prostituta. Lá só pagar alguém camisola para viste. Mo Abraão paga um monte de alguém camisola para viste, se camisola. Dadu algen pa dia, otu 2 kontu 500, otu 5 kontu, otu 6 kontu, otu 1000 skudu, otu 1500 pa dia pa uza kamizola, pa ta sai na grupu, karu, tudu pagu, alkua, la sa prostituta, la sa trafikanti di droga dentru di kampanha. Nos na Facebook nu ka ten keli. Abo trabadju ki N sa ta faze li na Facebook é un trabadju disenti, é un trabadju onestu. É un trabadju ki ta traze informason, é un kanpanha informativu. Mi N ka ta paga ningen pa ba vota na Francisco. Anos ki sta na Facebook nu ka ta paga ningen pa ba vota na un algen. Nu ka ta kunpra konsiensia di algen, ma nos nu ta pasa informason. Bu ta konpartilha live, otu algen ta ntende i fla sin, oh, uau! Kel kandidatu li é midjór ki kel otu la. Nu ta vota na kel-li purkê pa live ki Alex sa ta pâpia, Alex sa ta mostra-nu rialidadi i abo bu sa ta xinti-l. Mas abo óra ku bai na terenu, bu ta atxa algen moda na PAICV. Nhos odja li. PAICV tinha kanpanha di prizidensial di PAICV. Algen di PAICV kóntra PAICV ta mata konpanheru, ta manipula konpanheru, ta kunpra votu. Un porkaria. Es goi do mesmu partidu. Ker dizer, kurupson dja sta tãu lansadu na nos sosiedadi ki kes mininu la es é skesidu. Nãu di sosiólogus, nãu di prugrama na tilivizon, nãu di prugramas asosiativus na kumunidadi, palestras, workshop, nãu di prugramas na skóla ki mininus gósi li nu ten un abandonu di skóla entri 13, 14, 15 anu. Kada vez mais sa ta aumenta. Bo nu kabuverdianu ka sa ta oia es problema li. Kabuverdianu ta oia problema kuandu koiza dja dja rabenta, dja spludi. I es problema li ta txiga la na mai. Pamodi na mai tanbe ten mininus ta bandona skola, mininus ka ta studa na universidadi, mininus ka ta ten kondisons, familias karensiadu, droga ta bendedu, álkua ta konsumidu, prostituison ta aumenta, na tudu pobreza. Nhos obi un koiza mutu inportanti. Pobreza di un povu e ten un konsekuensia. Pobreza e ka so ka ten kumida, ka so ka ten trabadju. E ten kel kel kauza i ifeitu ke ten ke gravizisimu. É tristi i lamentavel. Kabuverdianus i kabuverdianas, situason di Kabu Verdi sta intolerável. Às vezes N ka ta xinti pamodi ami é un kabuverdianu, dja N sa, N ka sa identifika ku kel Kabu Verdi la ki sta. Kel Kabu Verdi la ki sta é ka pode fika si. Nton, nu tene un soluson ki é Francisco Carvalho. FC7, Francisco Carvalho. El é un ómi ki sa preokupa ku interesi di povu. Má Francisco ka pode trabadja na kel ária la komu prizidenti di Kâmara. Francisco ka pode ba poi kondisons pa jovens, pa juvenis. Kes juvenis la, djenti li, xam, ka nhos, N ka sa alarma nau, má ka nhos alarma ku dadus ki N sa da nhos, ka sin? Nhos imajina, Txada Santantóni ten kantu grupu di gang? Grupu, N ka sa fla-u bandidu nau, N sa fla-u grupu. Na kada grupu kantu algen ki ten? Nhos, nhos faze un análise. Kel-li é sô na Txada Santu Antóniu. Na Tratxapéu, es ten grupu rival. Na Fundon, es ten grupu rival. Na Várzea, es ten grupu rival. Na Txada Grandi frenti, es ten grupu rival. Na Txada Grandi tras, es ten grupu rival. Na Lenfrera, es ten grupu rival. Na Kastelon, es ten grupu rival. Na Paiol, es ten grupu rival. Na i Lenkatxor, es ten grupu rival. Na Muinhu, es ten grupu rival. Na Vila Nova, es ten grupu rival. Na Safende, es ten grupu rival. Na Kalbisera, es ten grupu rival. Na Son Pedru, es ten grupu rival. Ora ku ta ben oi, na Txadinha, es ten grupu rival. Na Eugênio Lima es ten grupu rival. Na Ponta d'Água es ten grupu rival. Na Txada Mata es ten grupu rival. Si nu repara, na kada grupu kantu adulisentis ô kes jóven 14, 15, 16, 17, 18 anu, 18 anu ku ta é rapasinhus. N ta fla nen ka jóven ka. Nhos imajina es é kantu. Djunta-s es moku, fla-m ki frutu ki es tene na sosiedadi. Ki futuru ki es tene na sosiedadi? Ki, ki, ki instruson es tene pa es? Es, es ta nase rejeitadu. Na Txadinha ten Txadinha Riba, ten Ponta Txitxaru, so dentu Txadinha ten más di 7 grupus rival. Di frenti ku tras, Txadinha Riba, Txadinha Meiu, Ponta Txitxaru, óki ta ben Kutelu, Babosa, óki ta ta odja. Bu ta ta ben, bu ta ta ben, bu ta ben odja, bu ta fla, pô, komu é admisível na un zona bu ten 6 grupus rivais, ki é so rapasinhus ki divia sta na skola, ta ta studa se désimu sugundu ô désimu primeru, 14, 15, 16, 17 anu, ka? Minis ku arma, boka bedju. Minis ta txera kokaína, minis ta fuma pedra, minis ta uza LD ô mo kes MDM ô mo kes kes droga ki es tene, bo mi kes kuza N ka sabe des gosi. Kela ki é kela ki é sosiedadi ki nu tene? Nhos responde, Kabuverdianu é si, e ta pensa na na kuida, e ta pensa na gravidez ora ki es sa grávida. Gentis, é priokupanti, é mental. Nu tene povu duenti, nu tene guvernantis duenti, nu tene un país tudu kabésa baxu. Purkê? Bu ta ten séksu, dispôs di séksu ten gravidez. Abo bu ta pensa ki gravidez é antis di séksu. Ah, bo ka ta, nau, bo ka ta pamodi séksu ta da gravidez. Bo ka ta odja kela nau. Abo pa pa un minina engravida e ten ki ten seksu. Fertilizason ka ta fazedu na kabesa, e ten ki ten seksu. I es es ta ten seksu, es ka ta pensa na na gravidez. Dispos gravidez ben ki es ta odja kuma es ten seksu. I nos sosiedadi di manera ki sa ta bai ku kes minis di grupu gang ki sta ki na kaza es sa ta briga ku konpanheru minins di 14, 15, 16 anu nha jenti. Modi ki guvernantis ta ignora el es es fazi etária, sabendi ki Cabral fla as crianças são as flores da revolução, a razão da nossa luta? Modi ki kes mininu la ta ba entra na un na un sosiedadi futura se es na ses inísiu di prinsipiu di kumesa kria konsiensia di un di un ser umanu, purki un mininu ka ten konsiensia. Na prinsipiu di es kumesa dikiri spriensia pa es ten konsiensia, es es sta ta konporta mas di ki ken ki é adultu, pamodi algen ki é adultu ten medu di es, pamodi es tene pistola, es tene faka, es tene maxinha, es tene kokaína, es tene pedra, es tene álkol, es tene tudu. Kes mininu e abandona skola, se na ses kaza mai ten medu di es, vizinhu ten medu di es, tudu algen ten medu. Nhos odja, Kabu Verdi prisizadu un trabadju a sériu. Pamodi el ta ben rifleti na sosiedadi. Un imigranti ta Kabu Verdi el ta matadu na Kabu Verdi. El ta ben fika pior di ki Haiti. Pamodi bo kel grupus ki sa ta kria la es é kantu. É mininus ki ta kria abo violensia. Nhos obi un koisa li. Problemas sosiais di droga, di álkol, di violensia, di arma, di gera, di asaltu. Kuantu más bu pratika-l, más bu ta deri. El ta torna-u na bu stilu di vida. É, é un kiston mutu inpurtanti. Abo es prugrama li, es prugrama li é un prugrama riku. Mas kuzê ki guvernanti ta fla? Kes algen ki, ki nhos ta fla ki ta, ta tenta kondena nos ki sta na live ta papia, txoma-nu di milísia, ki é primeiro-ministru, Ulisses txoma-nu di milísia. Milísia di Francisco, ou milísia di PICV, ou o ki for, ka? Abo trabadju ki N sa ta faze, Ulisses ka ta faze-l. Por enkuantu ki ami N sa ta traze informason pa odja pa priokupason di situason ki país sa ta bai, Ulisses Correia Silva sa ta manipula pa el sa ta ganha votu pa el kontinua 5 anu i país sa kabesa baxu. Abo kes minis la nen polícia ka ta aguentas pamodi ka ten kadia pa pos. Abo so txada Santo António ten mas di 3 mas di 4 grupo kada grupo é mas di 20 rapasinhos tudo há dias e na txada Santo António es da um rapazinho tiro na cabeça 15 ano menino de 15 ano go tradu tiro na cabeça qual é a razão que o menino ta mata kel outro menino ku tiru di na kabesa di 15 anu modi ki un mininu 15 anu ta tene pistola pa ba mata kel otu tiru na kabesa abo kel é inisiu ki sta kel é un prinsipiu é ka fin abo kel é prinsipiu ora ki keli ten un 3 4 5 6 anu Gentis, N ten serteza kuzê ki N sta ta fla nhos. Bandidu ki sta pa sai kadia, abo kel ki sta, kes bandidu ki sta na kadia, É un ô dos ki pode dexa di vida di bandidéza, pamodi es é sa kondenadu, es sa, es ka sa seitu na sosiedadi, es es ta ben fóra, es ta torna ba kadia. Ka ten prubléma nau. Rapás ki sta na kadia, maioria, mais di 70 pur sentu, dja sta na kadia antis. Es ta fika ta bai ta ben ka. Agora nu imajina go, ku kes novus rapazinhus li, na Txada Santu Antóniu, bu ten 4 ô 5 grupu. Na Lenkatxor, bu ten 2 grupu. La na Moinho, bu ten 2 grupu. La na Txada Grandi di frenti, grandi Txada Grandi fora, Txada Grandi riba ku Txada Grandi baxu. Es ten ka ser 2 ô 3 grupu. Txada Grandi tras ten 2 grupu rival. Dispôs, óki ta ben odja, na Eugênio Lima ten ses grupu riba ku pa baxu, ka ta ben ka ta bai. Dispôs, bu ta ben odja na Txadinha, Txadinha ten 3 ô 4 grupu. Txadinha riba, Txadinha meiu, Ponta Txitxaru y Ponta Kutelu. i tanbe i i i txadinha baxu. Agora ku ta ben odja kel koiza es sa ta fla na Várzea ten dos o tres grupu. Ora ki bu ta odja kes minis la es es ten ki entra merkadu sosial. Es es ten ki es ta da es ta faze idadi. Si el na 14 anu, el na 13 anu, el na 15 anu é kria ku pistola na mon ta briga, ta da tiru, ta da ku pedra, ta asalta, ta uza kokaína, ta faze tudu kuza. Óra ki el ten 20 anu el é modi? Nhos responde-m. Si el ku 14 anu el sta ta konporta si i kel-li é na Praia, ma N ka sta ta fla-u kel-li go, kel otu li é na Santa Krus. Nu para di nhos ta odja, nhos para di nhos ta odja. Akili, akili é na Santa Cruz. Keli é na Santa Cruz. Para então de repetir. Nhos odja. Nhos konta kantu mininu ki sta la sina. Sô mininu. Era. Agora, agora, nhos fla li, gente. Nhos fla li pa N intende. Nhos fla li pa N intende. Akes é mininu ki sta la Santa Cruz. La Kutelinhu, kel zona la txoma Kutelinhu, axu, la Kutelinhu. Ku ta, ku ta bai di Txada Fazenda, bu ta pasa entri Santa Cruz i Txada Fazenda. Kel Kutelinhu, kel spasu ki ten la. Kel violensia la dja txiga la interior, la Somada tanbe sa grupu ta briga, grupu rivais. Nhos odja proliferason di es dizorden mental di rapasinhus, di adulesentis, di mininus 14, 15 anu ki abandona skola. Ago nhos fla-m ki influensia es ten na kaza ku ses irmon mas pikinoti? ku ses vizinhu más pikinoti. Ker dizer, es es ten linguajen des, es ta poi respetu na zona. Kes mininu ta kre imita-s pamodi kel kel imajen ki es tene di kel más grandi é xefi di zona. Mai é monoparentais. Pamodi kes mininu la ka ta kria ku mai ku pai. Pamodi propriamenti abo nu tene un prublema gravizisimu ki ka sa ta analizadu. Minis tudu kria baxu di mai, ses mai ten fidju ku 2, 3, 4, 5 omi. I omi senpri abuza na ses mai. I ses mai e senpri maltratada, ka ten trabadju, ka tevi oportunidadi, e prublema gravis. Kes mininu kria dentu kel familia. Agora nhos fla ngo kual é soluson? Si sabendu ki antis la Salina, si la Salina, Salina, Salina ku Kutelu é kel mé, é la, é na mesmu lugar, Kutelu é un kuzinha más riba, é la na mesmu lugar, na Salina. Obrigadu di Tota di, di, di pá. Nton kuzê ki ta kontise? Nu tene un prubléma gravizísimu ki inda ka da frutu. Abo pulísia la go, kes rapazinhu la, es pode mata un pulísia faxi. Kes rapazinhu la konxe tudu kaza di pulísia. Es, es, es é 24 óra, es ka ten trabadju. Es ka ten instruson. Ses instruson é konsumi, bende droga, konsumi álkua, seksu. É kel-la ki ses asalta. Es ka ten óra di deta, es ka ten responsabilidadi. Es, es ka, o trabalho dignifica o homem. Si abo bu ka ta trabadja. Mininus es es nase na kela, es es krese na kela. Óra ki es da grandi, na undi ki es ta bai? É kadia ki es ta bai, es ta bai fika ta bai ta ben, i kadia ka ten lugar dipôs, é pa ba aumenta kadia. Pamodi bu sô panha tudu kes minis ki sta na kel vida la pa poi na kadia, é pa pô-s na Santa Luzia krê, pamodi pa es vive es ku es, pamodi kadia ka ten spasu i kadia ten kustu. I kadia ka ta midjora algen. Na 100 algen na kadia, pa un sai dretu, é talvez si txiga un na, na, na 100. Até N da un númeru ilevadu. Pamodi tudu algen ki txiga dentu di kadia, tendénsia óras ki el ta sai, el ta sai ku más prubléma. Pamodi se nómi ta ser xuxu, el ka ten trabadju, sosiedadi ta rejeita-l, ael dje el ta oiadu komu un bandidu ti fin di se vida. Ael, komu el rejeitadu, nton el ta toma, el ta rejeita tanbe sosiedadi. I kes mininu la, N ka sa ta oia futuru pa es. Gentis, N ta fla nhos ku muita pena, N ka sa oia futuru di kes mininus dentu Kabu Verdi. I ami nha, nha priokupason é salva kel jerason ki é dispôs des. Pamodi es é sta prósimu di kel jerason, é es ki ta pasa mensajen pa kel jerason. Si instituison, si kanbras munisipais, veriadoris munisipais, ki ta sta más pertu di munisípiu, ka kumesa kriadu un novu prugrama, un novu manera, un novu lei, un novu manera di di konseitu di komu un diputadu, un veriador, veriador krê sta sô na asenbleia munisipial, diputadu krê sta sô na asenbleia nasional. Anos gó nu tene prubléma na kumunidadi. Ago kenha ki kenha ki sa ta trabadja na kumunidadi? Nu ka tene sosiólogu, nu ka tene antropólogu, nu ka tene psikiatra, nu ka tene ningen na kel ária sosial pa trabadja na kel ku kes algen ki sa ta vive la. Abo kel diputadu sa ta ba parlamentu, el sa ta ba el sa el é diputadu el sa djobe se vida, el sa djobe se vensimentu, el sa di fatu el sa bazofa, el sa na tilivizon, el sa na rádiu, ma abo go kel kel zona go ki sta go ku 50 mininus na prubléma di droga ku álkua ta briga rival, modi go ki ta rezolvedu kes prubléma la? I pulísia ta leba mininus, pô, es é mininu, abo ta leba mininu tribunal? Pulísia ta fitxa-l, ta larga-l. Pulísia ta pega kel ki é adultu, ta leba tribunal, tribunal ta torna pô-l na rua. Algen ta viola mininu, ta salta mininu, ta faze, ta, ta faze tanta koisa, ta ba tribunal, kaba txeu ta ben spera na rua. Mo kel advogadu na Fogu ten 5 anu ta spera se julgamentu. Livri. El é Merka, el ba Cabo Verde, el goi anda ku menor di 15 anu. Quer dizer, Cabo Verde, gentis, Cabo Verde sta mas gravi di kel ki nhos ta pensa. Anu nu sta pensa na trabadju, problema é ka trabadju, problema sta abo kel kel frutu ki sta gosi li ta ben da otu frutu. Simenti di kel frutu ki sta gosi li é gravi. Profesoras ta fika ku medu ba skola. Pamodi profesora propi ka ten proteson, bu ka ten proteson na ninhun lugar. Bu ta ba skola, mininu ta bai ku pistola, kuze ku ta faze? Bu ta kore ku mininu di skola, mininu ta pega bu fidju ta mata o ta viola. Polísia ta pega un mininu ta faze kel-li, kel grupu gen ta fla, N konxe se fidju, nton nu ta faze se fidju mal. Polísia ta ba mexe ku el. I es proliferason é gravizísimu. I nos pulítiku, pamodi o lixu ta mora na undi? Na undi ki ministru ta mora? Es ka konxe nen zona, nen kel kumunidadi. Abo propriamenti diputadus ki ta riprizenta kel sosiedadi, kel kumunidadi se di Santa Cruz, di Somada, di Praia, kes diputadus ki sta na parlamentu, es ka konxe nen porta di kaza, nen familia, nen zona. Es ka ta ba kel zona la pamodi abo diputadu ka sa ta ba anda zona di kel di prigu. E ka ta faze palestra, ka ten workshop, ka ten intervenson, ka ten informason. Ker dizer, nu ta fika na un disfil di pulítikus benefisiadu ku ses saláriu, ku ses subsídiu, ku ses tudu kondisons. Nu tene povu ta mergudja nun situason. Mo Amadeu fla, e ka sa ben papia di Sócrates, di Platão. Nau, e kre pa nu papia di Kabu Verdi, situason di Kabu Verdi. Situason é gravizíssimu. Dja N li, live ki N ta faze, live ki N sa ta faze nes momentu li, ki digo, nhos diskulpa-m, pô Jorge Luiz ta faze se live tanbe. Live ki nu, ki nu sa ta faze nes momentu li, é live krítiku. Tilivizon ka ta da kes live li, ka ta papia kes asuntus li. Jornal ka ta papia es asuntu li. Kumunidadi, asosiasons kabuverdianu, e, pulísia debe pega sota, so ku xikoti a ser, pulísia debe pega. El, ó xatiadu Pepa, xa-m da-u, xa-m da-u, xa-m fala ku xatiadu Pepa pa-u ben na bo. Ó ki pulísia pega un mininu di un grupu ki es sota-l ben sotadu, kel mininu es ten ses amigus, pamodi é grupu, e ta pega fidju di pulísia e ta mata. Es ta pega fidju di pulísia es ta mata. Ningen ka ta sabe ken ki mata. Agora, ken ki sta ba difende vida di fidju di pulísia? Kenha ki sta ba difende afronta di pulísia? E ta ba tribunal mininus ta sai. Mininus ka ta ba kadia. Bo ka ten prova, e ka fraganti dilitu. La Kabu Verdi ten sa prublema gravi ta ben ki ka sta analizadu. Agora, abo ki é imigranti, oh, xatiadu Pepa, abo é di Somada, abo é imigranti. N sabe pamodi bu gosta di bu sabi, bu ta sta ku família, isu tal, bu ba Kabu Verdi, bu ba praia ou ba un kalker lugar. Imajina mininus bai ku boka bedju, ba saltau, bu ba tenta pamodi bo é makriadu, pamodi bo ki ta manda, es matau. Ou sotau tiru. Mo ku ta fika? Ki juiz ki sta difendeu? Mo ki bu família ta fika? Se bo ki é pai di família, bo ki ta da sustentu na kaza, matadu pai ki é sustentu, ago modi ki fidjus di bo ta ba fika? Ker dizer, é mas un otu prublema. Nu tene un prublema na nos sosiedadi gravizísimu. Inda é ka da frutu nau. Nu sa ta papia di situason gravi, ma bo kel ki sta gravi li, tendênsia é piora si ka studadu es prublema li. Ka ten soluson i tendênsia é bira más bandidu, más arma, más droga, más prostituison, más gravidez prekosi, más duénsa, más kasu bodi, más algen di rua, más trafikanti, é más tudu kuza. Mininus, en vez di pensa na kadernu ku kaneta, ta pensa na pistola. Na kada grupus ki ten grupus rivais, N ten serteza ki na kada grupu es ten pistola nel. Si kre un grupu ten un pistola, es ta djobe manera di es kunpra, di es asalta ti pistola di pulísia. É pusível atxa-s kes. Pamodi es, en vez di es ta preokupa na ten kadernu, ten kaneta, ten livru, muxila pa ba pa skóla, es ta pensa na ten arma pa es pode difende kóntra kel otu tanbê ki ten ki ten ki ten arma pa difende kóntra el. Agora es tene 15, 16, 13, 14 anu. Agora nu poi go di li 5 anu kes algen la go e kenha? Nhos responden go. I ses irmon ki ten 7, 8, 9 anu ki ta ben da 13, 14, 15 anu ki atxal dentu di kaza se irmon ku pistola ku faka violentu ta poi mai ta rispeta ki ten rispetu na zona kes ses irmon mo ki ta ben ser? Kes ses kes ses vizinhu kes mininu mo ki ta ben ser? Gentis, N ka traze alarmi, N faze un análise. Pulítikus di Kabu Verdi sta na bazofaria. I es bazofaria li ta ben ten kustu gravi. É kel di kazu di mai ki viaja mai praia na boti peska. Boti ka ten nen 3 metru di konprimentu. É un boti pikinoti, ka ten 4 metru. Largura un metru, un metru i pokus. Mutor na popa, kes mutor di boti di peska. Algen ta entra na mar pa entra na boti. Nhos sa ta un situason. Agora, ten un kiston li sini ki é muitu inpurtanti. Abo ku ten tudu es dizorden li, algen ta sai, pur izenplu, di un ilha pa kel otu sen kontrolu. Abo ora ku ta kunpra un bilheti na barku, Bu ten rezistu. Bu sabe kel-li? Abo óki ku ta toma un barku, praia, mai, ku kunpra bilheti, óki ta ntrega, bu ta sta tudu rizistadu, ki ta kontadu kantu pasajeru ki bai, bu nomi ta sta tudu rizistadu. Abo nu tene un dizórden dentu di Kabu Verdi, bu ka ta sabe algen na undi ki sta. Si un si un mininu violentu, ma un mininu purturbadu, ki ta viola, ki ta salta, violentu, el é di Santiagu. É mora na praia, dispôs é pa mai. Kenha go ki ta sai? Ki dadus, ki informason bu ten? Kel di Son Vicente ben pa praia, kaba e ba pa Brava e ba pa Fogo. Kel-li ta ben kontise já. Pamodi es ta kumesa ta prokura otu lugar ki es ta xinti más suguru di es faze ses asaltu. Ki prézu é más fásil. Nhos imajina un mininu, el, es koza li é gravi, piskador di bandidu ta entra na boti, ta ba mai, ta ba roba kabra na mai, ta poi na boti, boti ta buska-l. Di noti el ta pega boti, el ta pega kabra, el ta poi 4 ô 3 kabra na boti, el ta traze praia, el ta bende, dja dja el faze un 40, 50 kontu. Kabra goi di mai. Aí el go na mai, aí el go na mai, ningen ka sabe del na mai, ningen ka konxe-l na mai. Nhos sa ta un situason? Algen ta, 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 algen ta toma boti, bandidu. armadu ta konbina ku donu di boti, es ta ba mai, es ta sai dentu tardinha, es ta txiga mai, es tene lugar tudu na undi ki boti sta kuzadu, ku ses tilifoni, tudu, es ta, es, es, es ta salta, es ta roba uns seti ô oitu kabra, es ta mete-l na boti, sai pa, pa praia. Txiga bindi. Ora ki faze kel dinheru la, kuzê ki el ta faze? El ta arma midjor. I kaba e ta pode salta mas dja dja e ta kumesa ta pensa dja na negósiu mas grandi. É kel-la ki é situason ki nu tene gentis. Nhos obi, es situason li é priokupanti. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos i guvernu di Kabu Verdi, guvernantis di Kabu Verdi, Governantis di Kabu Verdi prisizadu di un midida urjenti, purki es guvernu li sima sa ta bai, es guvernu li pruduzi bandideza, es guvernu li pruduzi tanben falta di transporti maritimu i aeriu, es guvernu li pruduzi falta di suguransa na sosiedadi, es guvernu li pruduzi mas konsumu di droga, mas konsumu di alkol. Más violénsia. Es guvernu li produzi famílias más karensiadus. Es guvernu li produzi kriansas, adulesentis ta bandona skóla. Es guvernu li produzi más tráfiku di arma, produson di arma na Kabu Verdi. Es guvernu li ka faze trabadju sosial. Na undi ki produzi más prostituison. Más gravidez precoce, más doenças e es governo li produzi instabilidade social, desigualdade social. Es governo di Ulisses Correia Silva li es separa imigranti ku ba Cabo Verde. É, é, é um conjunto di mal ki gosi li sta ta ben da un fruto grave. Mi N ka sabe modi ki Francisco ta ben lida ku es situason ki es guvernu li kria. Mi N ka sabe. Pamodi kes mininu di 13, 14, 15 anus li, kes mininus ki sta li, nhos odja, kes mininus ki sta li, kel-li é na, kel-li é na, é na, é na, é na Santa Cruz, kes mininu ki sta li, di li 5 anu, kuzê ki es ta ser? Na skóla es ka sta. É sô mininu, nhos odja la. É la. Nhos pensa na kabésa di es, kuzê ki es ten déntu kabésa. I u ki é inkrivel, nhos obi algen ta papia rabulisu, ka? Nhos obi di go. U ki é inkrivel, u ki é inkrivel, u ki é inkrivel, nhos obi, u ki é inkrivel é ki kumunidadi dja adapta a es géra la di gang dentru di zona. Tudu algen di zona konxe kes mininu la, tantu di un banda komu di kel otu banda. I kes mininu ta briga es ku es. I algen di zona ta vive normal. Nhos sa ta odja un situason? Abo, dentu di prubléma, ma abo bu sta ta xinti suguru dentu prubléma. Ker dizer, é un duénsa mental ki ten ki rezolvedu es situason. Abo bu ka pode sta na meiu di tiru. Na meiu di pedra, na meiu di gera, bu sa ta vive normal mo ki nada ka sa kontise. Kel é un prubléma ki ta ben rezulta un rezultadu gravi futuramenti. Pur isu N ta fla nhos gentis, nhos rispeta prugrama Voz di Povu. Nhos ki ta ki ta ki ta kondena Alex, ki ta manda txeu boka, ki é kontra as nhas lives, si ka ten nha lives go, pa mi N ta papia kes kuzas di kru, ka? Si ka ten kes live li go, Jorge Luiz tanbe ten se live tanbe. El ten se manera di spresa, se manera di analiza. Si ka ten kes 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 live li go, na undi go ki nhos nhos imajina go N para? Ten N para un dia algen txora, ta txoma-m ta fla-m, Alex dizimola ka bu para. A dias N sta la na kau, N ba un inventu onti, mo un sinhor bai na mi ba da monzada. Sinhor ba da monzada, el fla-m, Alex, bu ka pode para. Ago N fla-l si, bu sta paga-m? Ken ki sta paga-m? Na undi dinheru? Si é trabadju ki N sta ta faze é ton inpurtanti, pamodi ku ka ta paga-m? Na undi dinheru? Ker dizer, às vezes bu ta pensa na bandona pa larga bai. N tene nha artizanatu, N tene nha biznis, tudu paralizadu, N sa ta faze alguns kuza pamodi N ka tene kabesa, pamodi N sta fokadu na kel koisa di di Francisco Carvalho li. Ami N sa perde ku Cabo Verde, ami N sa perde ku nhas vídeo, N sa perde, N sa ta obi? N sa perde ku nhas vídeo pamodi? Pamodi mi N ka soia ganhu na mi. N ka soia ganhu na mi. Ki ganhu N sa ten? É só N para governo di MPD, es ta fika kontenti. Kes txeu algen di PICV ki sta manda boka kili kela sta fla, Alex ka sta mo, dja nu fika go fraku go. Ma ami go, na undi go ki N sa ganha, ami kuzê ki N sa ganha kel? N faze un referendu ki Janira pa primeiro ministru, pa presidenti da repúblika. Própi algen di PAICV, kel li so pa nhos tene noson, algen di PAICV ta fla-m, Alex abo é kontra, abo é kili kela. Kala boka, kenha bo é pa trata di bu vida, pa djobe bu situason, bu dexa-m spresa nha pesoa. Ou ta fla-m, Alex abo bu posta un koisa atoa. Abo kuzê ku ta ntende di atoa? Kenha bo é? Responde-m, ki kualidadi bu ten? Ki avaliason bu ten pa bu avalia-m? Ah, ki, si ka ten mi, kenha ki bu ten ki bu ta odja es kuzas li? Bu odja algun algen di PAICV? Algun militanti ten un prugrama di kel-li? Algun militanti di MPD ou di PAICV ou di MPD ou di UCID ou di kualker ten prugramas di kel-li? Nhos responde-m. Nhos é algun diputadu ten prugrama di kel-li? Nhos é algun pulítiku ten prugrama di kel-li? Pulítiku ta bai é tilivizon ki ta filma-s. Ami di meu é mi ki ta filma, mi ki ta realiza, mi ki ta skrebe, mi ki ta poi nha ténpu, mi ki ta paga nha internet, mi ki ta faze tudu nhas kuza. Ali mi ku nha kuza di si mi, ma N sta li ta papia pa nhos. N tene kuza di N faze, N tene responsabilidadi di N faze. Nhos sa ta odja un, nhos sa ta odja un dimenson. Agora, ami, ami N ka ten gana ba Kabu Verdi. Mi sa fla nhos klaru, ami na Merka li, Ami nsa pensa so na futuru di nha fidju ku nha filha, tudu es sa fora Kabu Verdi. Mi nka tene fidju na Kabu Verdi, nka tene responsabilidadi Kabu Verdi. Kes txon, kaza di nha jenti ta ten ki bendedu. Nka ten, ami nka tene fidju, nka tene mudjer na Kabu Verdi nha jenti. Nha mai dja more, nha pai dja more. Mi responsabilidadi gosi é ku nha fidju. Un sta na Purtugal, kel otu sta li na Merka. Nton nka ten nun responsabilidadi ku ba Kabu Verdi. Agora. Ki ta xatia-u é pamodi tudu algen ta fla bu sta faze isilenti trabadju. Bo ki kontributu go bu sta ta da go pa nos nu faze bon trabadju. Anhos nhos gosta di maskadjon ti na live. Anhos é di maskadjon, é di trosa ku algen propi na live. Inda bu ta ben ku bu autoridadi di ben fla-m mo ke pa N faze live. Abo ta paga algun kuza? Bu ten algun direitu sobri nhas live? Bo ki direitu bu ten? Mi bu ka vota na mi, mi N ka diputadu, mi N ka veriador, mi N ka nada. Kuzê ki nton Kabu Verdi sta? Xa-m fala nhos un kuza, ta duen papia kili. N oia txeu sinhora. Sinhoras grandi ta nbrasan ta txora un fla ati ki fidjan konxe un fazi foto ku un pa e ben la di Portugal e odjan e kori pa mi pamodi e ti e fla e ta pidi e sa pidiba Deus pa el konxen mas di ki Zé Maria Neves mas di ki Ulisses ami go nka votadu nka nada mi e ka ningen ami e sima tudu algen kuze ki ta kontise nhos ka ta odja responsabilidadi. Si mi N ka faze kes live li, ken ki sta faze kes live li? Nhos responde-m. Nhos kre pa N faze live so di múzika? N ta faze live so di múzika. N ta konvida artista, nu ta ben, nu ta fika ta faze nos pagodi. Pelu ménus artista ta fla-m si, Alex, oji u N bende li. Kel otu fla sin, xa N da-u un 50 dóla. Ala Amadeu, nau, a liberdadi para Amadeu Oliveira. António Fontes. Xa-m faze un pergunta di kuzê ku sa faze pa Amadeu? António Fontes, xa-m faze un pergunta di kuzê ku sa faze pa Amadeu? Bu faze live pa Amadeu sai di kadia? Nhos responde-m. Nhos sabe kantu mensajen ki N resebe pa N faze live di Amadeu? Nhos sabe kantu informason ki N resebe? Ningen ka sa faze nada. Quer dizer, nhos ta pintxa pa Alex, ka sin? Dja N ta briga ku tribunal, dja N ta briga ku Supremu Tribunal di Justisa, ô Tribunal Konstitusional. Pamodi dja N ten ki papia nomi di juiz, N ten ki da riba des, ka sin? Agora, bo ta fika paradu ta odja-m ta faze live, ka sin? É sin ki nhos kre? É sin ki é situason? Gentis, si bu kre mudansa di país, bu ten ki poi mon na masa, bu ten ki trabadja. Mi N ka jujus, nau. Abo ti jujus, apostu ki djuda jujus. Ma di kabuverdianu sta nhos feiu. Nhos ta fika ta odja live kovardi. Otu ka ta, N ta bai nhos pájina N ka ta atxa un live di meu nel. Nhos kre pa mi N sta dodu. Inda bo inda ki ten autoridadi riba di mi. Hã? Ker dizer, ami N ta móre pa bo, bandidu bu ta, ago bandidu bu ta ba suporta. Bu ta suporta bandidus, bu ka ta suporta ken ki ta móre ki sta li ta luta pa bo. É ka mi ki sta na tribunal, é ka mi ki ta lebadu tribunal, é ka mi ki ta lebadu pa juiz, é ka mi ki ta kondenadu, é ka mi ki lebadu tilivizon, é ka mi ki di kila. Abo go, bu ta ba luta go pa bandidu go, bu ta ben kontra mi. Nton, kel-li, situason di nos juventudi di Kabu Verdi sta, e sta nen é ka gravisísima, N ka ten nomi di N determina-l. É só un infernu. Kabu Verdi sta un infernu propi. Agora, é ka só na Kabu Verdi no, imigrantis li tanbe. Ami, ami sa ta, ami N tive ta repara txeu koza. N ta fika kaladu. É tristi i lamentável odja un povu sen rumu, un povu, é ka Kabu Verdi no, un povu sen rumu, sen direson. Algen so na truki ku konpanheru. Jogu kori ratu, gatu tras di ratu. É sin ki kabuverdianu ta vive. Nhos imajina N fitxa nha nha prugrama 6 mes. Facebook ta da ta para, ta da ta paralisa. Pô, mi ka sou algen ta ben faze kes live li. Kel é sugundu live. Jornalista ta faze un telejornal, un pa dia. E ten redason, e ten cameraman, e ten e ten e boutique pa bisti, e ten e algen ki faze makilajen, e ta sa ku tudu kondisons e ten fin di mes. Ami N ta faze 2, 3 live, N ka ten cameraman, N ka ten boutique, N ka ten N ka ten nada, mi N ka ten nada. E, e o que ta papia, jornalista ka ta papia. Jornalista ta papia dizer, ah, hoje o presidente foi visitar, ah, não, o primeiro-ministro, ah, em Portugal a coisa dos imigrantes, ah, aquela, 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 pronto. A mim não, mim ta, mim ta põe neurónimo pa N papia pa bo bu liberta di bu ignorância, di bu desinformação, di bu medu. Ti medu di bo ta liberta através di nhas live, ma bo ta fla, mo Alex ten coragem. Bu ta obi kel ki bu ka ta obi na boka di jornalista di ninguém. Es ka repara. Mo Alex ten koraji. É ka koraji no. Xa-m fla nhos un kuza, sabedoria, ora ku ten sabedoria, bu ten puder. Xa-m splika nhos pamodi. Bu sabe pamodi ki algen ki ta nada ta kai na mar ka ta xinti medu? Pamodi el sabe nada, el ten el ten konhisimentu. Nhos sabe pamodi un algen ki ka sabe nada ten medu bua na mar? É sin, abo ki ta sta na nhas live, nhos ki ta sta na nha live. Nhos ka ta papia, nhos ka ta konpartilha nhas live, nhos ta fika so ta spreta, nhos ta fika so ta odja. Alex ta faze grandi trabadju, Alex é, Alex é kel-li, Alex é kel otu. Óra ki bu odja, na fin, abo é un kovardi. Kabu Verdi ka ta muda ku kovardi. Kabu Verdi ka ta muda ku algen ki sa ta vive mo ku sta na un mizéria. Kabu Verdi ka ta, ka ta, ka ta muda, é ka ku Francisco Carvalho. Pa Francisco Carvalho txiga la, é nos tudu pa nu trabadja. Ma é ka Francisco Carvalho ki sa ta ba tra soluson di Kabu Verdi. Si bu ka tra, nhos obi, el, si bu ka tra, muitu inpurtanti, si bu ka tra bu pesoa di undi bu sta, di bu stadu di konfortu, Francisco ta entra, bu ta fika la mé, o pior. Pô, Francisco é ka Deus. Nhos atxa ki Francisco ta ba entra dentro di bu kaza pa ba labantau riba di kama pa pode pô kumida na boka? Anhos é si ki nhos ta pensa, ka? Nhos atxa ki Francisco e ka ka tene oru, ka tene diamante, ka ten urânio, ka é ka Ibrahim Traoré não. Ibrahim Traoré pa trabadja, tudo povo, nhos oia, tudo povo di, di, di Burkina Faso, aquel, ta morre pa Burkina Faso, bo ta morre pa Cabo Verde. Bo é kovardi, ti di bu, ti di bu konpartilha nha vídiu na bu, na bu pájina, di bu, di bu kumenta. Abo é kovardi di ben live ku mi. Abo é diputadu, abo é diputadu, abo é vereador, abo é presidenti, abo é kel-li, abo é presidenti di asosiason, abo é kel-li, bu ten medu di ben live ku mi. Agora bu krê mudansa. Tilivizon di Kabu Verdi ta txoma-u, bu ta ba, bu ta bai, bu ta bai reta tilivizon di Kabu Verdi, pamodi Kel-la ki sta mata-u go bo ki Na modi? Xa-m para pa di pa N ka ben stresa. N sta fla so nhos ki N ta fika tristi ku situason di kes jovens abandonadus pa es guvernu. Guvernu di Ulisses Correia Silva abandona tudu i todos, idozu, jovens, adultus i adulesentis i kriansas. É un guvernu ki ka ten piedadi, é un guvernu ki ka tene soluson pa nada. País sta gravimenti. Nton, N ta dizeja nhos tudu bo tardi, bo noiti. Gósi krê pa mi N foka un kuzinha na nha trabadju pa ver si N ta ganha algun dinheru. Pamodi N ka tene dinheru, N sta na bika, N sta ku prubléma. Nunka N xinta pa N konta nhos nha prubléma. Nhos ka odja? N ta, N ta, N ta ben papia di prubléma di algen, di nos povu. Nha prubléma N ka ta rezolve. Nhos ka repara? Inda, óra ki N ta rezolve, ki N ta tenta traze pa N poi lus na menti di nhos, inda mi ki ta fika ku nhos prubléma. Mi ki ta fika ku prubléma di guvernu, modi Ulisses Correia Silva, si atxa-m, é kapaz ti di es manda mata-m, ti di es manda-m kadia. Ami go N ten poi bu prubléma, mi go ku nha prubléma, N ta poi prubléma di povu riba di mi. Nton, kel-li é so pa nhos odja, nhos ten respeitu. Nhos valoriza, ka nhos ngana povu, ka nhos ngana nhos kabesa. É triste. Kabu Verdi ka ta muda si bo bu ka muda mentalidadi. Nhos obi, txeu algen di PICV sta kontenti mo ganhadu, ka? Muitu bon, dja ganhadu. Agora go, abo bu sta priparadu? Responde-m, bu sta priparadu? Bu sta priparadu pa novu dizafiu? Ami é kel-li ki N krê sabe. Bu sta priparadu? Bu sta priparadu pa djobe bu trabadju, bu puzison? Bu ka sta priparadu pa koitadu? Bu ka sta priparadu pa kel idoza ki sta riba di kama? Bu ka sta priparadu pa kel difisienti ki ka tene komu kume, komu? Bu ka sta priparadu pa kel? Nau, bu sta priparadu pa bu pa Francisco mete-u na lista, ô pa Francisco da-u un trabadju, ô da-u un puzison, ô pa bu ser diputadu, ô vereador, ô ki for ki propodu. Bu pode xinti pamodi dja bu konsigi bu gol, bu objetivu. Abo kela, kela bu ka sa ta luta pa país. Kela bu ka sa ta luta pa Kabu Verdi. Nem pa PAICV, bu sa luta pa bu kabesa, pa bu interesi. Nu ta tra bandidu, nu ta poi bandidu. Nu ta tra ladron, nu ta poi otu ladron. Gentis, pur isu N ta fla nhos, es, es kuza li é sériu. Purki es trabadju di muda Kabu Verdi é trabadju di tudu para todos. É un, bu ka pode fika mon kruzadu pa kel otu sa ta briga pa bo. Kes mininus ki sta na luta di géra di gang, es sta abandonadu. Ami é más di ki diputadu. Diputadu ka sta pa nhos. Nunhun diputadu ka sta pa bo. Diputadu sta pa partidu. Diputadu, óras ki es ta ba parlamentu, es ta papia di ses partidu. Di kuzê ki guvernu promete, kel-li, kel-la. Nu ka meste pa tudu algen dja ka sabe kuzê ki guvernu promete. Nu meste sabe kual é midida ki sa ta tomadu, kual é movimentu ki ta kriadu, kual é soluson. Nu krê odja koitadu ku kumida na mesa, nu krê odja koitadu ku ku transporti entri ilhas, non pa ba munta boti. Nu krê odja kes jovens ki sta na gang, kual é kuzê? Kuzê ki, nhos responde-m, kuzê ki governantis ô pulítikus di Kabu Verdi tene pa kes mininus? Dexa-m faze es pergunta li pa N tirmina vídiu. Nhos responde-m. Nhos fla-m kuzê ki pulítikus di Kabu Verdi tene pa kes rapasinhus li. Kel-la é kontise 5 di julhu, selebrason 5 di julhu di nos kriansas. Nhos fla-m li gó. Dja nhos responde-m. Kuzê ki Guvernu di Kabu Verdi y militantis di paicv, diputadus di paicv, diputadus di UCID, tudu partidu interu, kuzê ki es tene pa kes minis la? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Y abo, ki é ka di ninhun partidu, kuzê ku tene? Kuzê ku tene pa kes algen la? Nhos responde-m. Kuzê ku tene? Fla-m kuzê ku tene pa kel, kual é soluson? Ki kontributu ku tene? Kes mininu la, es ki sa ta ben ser dor di kabesa di futuru di Kabu Verdi. Pamodi kriansa é flor di revoluson, ma tanbe é disgrasia di revoluson. Es sa ta odja? Kriansas é flor di revoluson kuandu es sta na bon kaminhu, ma óra ki es sta na fora kaminhu, el é disgrasia di revoluson. Pamodi bu ta, tudu luta ku ta faze ta kaba na nada, purki es é más txeu. Nu tene spadjadu mizéria, pobreza. Kabu Verdi é un fábrika di produzi droga, di konsumidoris di droga, di álkuol i di prostituison. Algen ta grava. Primeru kuza ki ta pasa un mininu na kabésa é festival, é MC, é múzika poi mô na txon, é kes tudu múzika. N ba un iventu, ami xintadu ta obi múzika, nen algen ki sa papia kel ki tene atenson nen ka sa persebe. N fla si. É preokupanti kuandu bu ta oia múzika sô di seksu. Múzika atual ki sta fazedu é seksu di kes tanbê zouk love ki é entri ómi i mudjer. Nhos repara ka ten múzika pa fala ô di un buli mundi nbuli nbuli la na Santiagu obi nos múzika batuku tabanka funaná ô nha mãe trarara é kel-li ki é di nos. Gosi li nu ka ta obi un múzika di Kabu Verdi ki é ka ómi tras di mudjer, ki é ka kadera di mudjer, ki é ka seksu entri mudjer. É un amor ki ka izisti. Es ta kanta di amor óras ki N ba oia ka ten amor. Anos nu meste un meste fazedu un studu, un studu di menti di kriolu. Pamodi kel nova jerason li sa ta faze sô múzika di ómi ku mudjer. Abo música ta prolifera N ba kel N sa xintadu ta obi música Batimentu sabi ka Ma letra di kel música Di kes música Gentis é so loucura N ta dau ti txigau N ta dau N ta dau N ta dau N ta dau ti txigau N ta dau pa bu ka skese So coisas Gentis N ta fla ma na undi ki kes algen la ten Nhos responde-m É problemático Algen, un algen duenti sabe se dor, má el ka sabe ramedi. É kel-li ki é prubléma. I nos pulítiku ta da nhos fésta. N ta bai fésta, nu bai. Na fin, ta txoradu, agu ka ta sai di odju. N ta dizeja nhos tudu botardi, bo noiti. N ka sta faze nun vídiu más oji. Oji dja sta bon, nen si mos txoma-m, nen si kel. N sta kansadu, N sta stresadu ku kuza ki Pamodi kuantu más N ta ba inventa di kel, N ten dos dia ta ba inventa. N bai sexta i sábadu, N bai na Boston i na i na New Bedford. N bai kes dos inventu, N ben, N ben, N ben sgotadu di konportamentu di mo ki nos sosiedadi ta vive. Minininhas tudu ku ses kuza, ka ta da, ka ta da nen pa papia, jentis. Tudu algen ku álkua na mon, padja na boka, un meiu tóksiku. N fla, Kredu, dja N dura N ka ba vende na kau di kriolu. Ma gentis, N ka sabe na undi ki sa ba paradu, ma konsekuensia é gravi. Kel-li na Mérka, N ka sa fla na Kabu Verdi, Kabu Verdi é pior. Nhos sta ta obi? Kabu Verdi é pior. Kel-li na Mérka N sta stresadu ku koizas di kriolu i konversas. Gentis, ami N ka se na undi ki gentis tene kabesa. Bu ka ta atxa nada ku kontiúdu, ku esensia. Tudu algen, modi ki oa un konpitison. É prisizu trabadja menti di nos fidju pamodi kau sta ta piora kada bes más. Pai ka sta priparadu pa ser pai. Pai ka sta priparadu pa postura di pai sta tudu. Gentis, pai iguista, pai ta preokupa ku se beleza, mudjer ta preokupa ku ses beleza. Bu tu é fidju tudu perdidus. É tristi e lamentável, sen amor a vida. Nton ta para pa di gentis, N ka ten nada di faze. Un bon dia, un bon dumingu, nhos diskansa. Txau, txau, Deus ku nos. Txau, txau.